Hallelujah. Ndibulisa utata uMakeleni okhokhele imvuselelo nomama uMatha uMakeleni. Ndibulise uDC walapha. Hallelujah. Our doctor sisi, ndithi ngusisi ke mnake, but ayitsho into encinci, into xa ngaba ndimbiza sisi uyinto yonke ebomini bam. Ndikhulele kuye kufika kwam nangoku. Hallelujah. Zinintsi izinto endizifundayo kuye. Hallelujah. Ndibulise umama. Andiyazi ke kuthiwa xa ngaba ebizwa uMamanyathi. Hallelujah. Ndiyambulisa egameni elihle leNkosi yethu Yesu Kristu. Ndibulise ngokuzithoba okukhulu isifundisi sonke esilapha. Ndibulise omama bonke, ulutsha lonke egameni leNkosi. Hallelujah. Ndimphumla Velembo, ndisindisiwe, ndenzela inceba. Thixo njena nam wandenyula. Hallelujah. Andizuba mde phambi kwenu. Ndizocela nje siye kwincwadi yabagwebi. Before siye kwincwadi yabagwebi, bendingathanda into yobana siqale kwi-theme. Egameni likaYesu ngicela kufundelwe i-theme. We lay our crown and worship you. We lay navuswa kunye noKristu. Amakolose chapter 3. Colossians chapter 3. Ukuba ngoko navuswa kunye noKristu, funani izinto zaphezulu apho akhona uKristu ehleli ngasekunene kukaThixo. Nyamekelani izinto zaphezulu, zingabi zasemhlabeni. Kuba nafayo baye ubomi benu bufihlakele ndawonye noKristu kuye uThixo. Xa athe wabonakaliswa uKristu obubomi bethu, ngelo xesha niyakubonakaliswa nani ninaye ebuqaqawulini. Enkosi, ndiyabulela mfundisi. Ndilibele ukubulisa umfundisi wami omkhulu. Hallelujah. Ndicela siyeni kwincwadi yabagwebi. Ndizocela sifundeni 16. Abagwebi 16. Ndizocela sifundeni verse 4 siye ku-16 no-17 sehle nayo. Verse number 4. Kwathi emveni koko wathanda inkazana esihlanjeni saseSoreki, igama layo linguDelila. Verse number 16. Kwathi akumxina ngamazwi akhe zonke imini emmele, wakhathazeka umphefumlo wakhe, wasingisa ekufeni. Wamxelela inhliziyo yakhe yonke, wathi kuye, isitshetshe sokucheba asizanga sisondele entlokweni yam, ngokuba ndingumahlulwa kaThixo kwasesizalweni sikama. Ukuba ndithe ndachethwa, osuka kum amandla am, ndithi fehle ndibe njengabantu bonke. Wabona uDelila ukuba umxelele yonke inhliziyo yakhe,
wathumela wabiza izikhulu zamaFilisti esithi, nyukani esi sihlandlo ngokuba undixelele yonke inhliziyo yakhe. Zenyuka ke zaya kuye izikhulu zamaFilisti, zenyuka zinemali esandleni sazo. Wamlalisa emathangeni akhe, wabiza umntu wazicheba izihlwitha zosixhenxe zentloko yakhe. Waqala ke ukumqoba, emka ke amandla akhe kuye. Wathi amaFilisti aphezu kwakho, Samson. Wavuka ebuthongweni wathi, ndiyakuphuma esi sihlandlo njengezinye izihlandlo, ndivuthulule. Wayengazi yena ukuba uYehova umkile kuye. Ambamba amaFilisti, amkrukra amehlo, ehla naye aya eGaza, amkhonqa ngamakhamandela obhedu amabini. Waba ngumsili endlwini yokukhonkqa. Inkosi. Haleluya. Sisazoqala nje sisimvuthe eqibuthini namhlanje. Ndicela sibambe into ethi ungathengisi ngamandla akho. Haleluya. Sibambe lonto into bana ungathengisi ngamandla akho. Haleluya. Izelwe inkwenkwe, igama layo inguSamsoni. Haleluya. Le nkwenkwe xa ngaba silanda sisusa emva, izelwe phansi kwentlungu, abazali bayo bengafumani bantwana. Haleluya. uManowa umfazi wakhe engafumani mntwana. Kwanyanzeleka ukuba kwehle isithunywa ezulwini simndwendwele umfazi osentlungwini kunye nomyeni wakhe abangafumani mntwana. Haleluya. Lo mntwana uye wayinqaba esazalwa, waphuma nomyalezo othi lo mntwana ungumehlulwa kaThixo. Kukho izinto kumele kulo mntwana zingenziwa kuye ngokubana ungumehlulwa kaThixo. Amen. Haleluya. Haleluya. Nansi into inqabile. Kuthiwa lo mntwana uzolwa namaFilisti awoyise. Xa ngaba sithetha ngamaFilisti sithetha ngohlanga olwaye lunamandla. Siyakhumbula ukuba ohlanga lamaFilisti luke layithatha netyeya kaThixo. Ndithetha lento echaza ukuba uThixo ukhona. Bayithatha bayibeka phambi koDagoni. Haleluya. Isithixo sabo. Haleluya. Namhlanje izelwe inkwenkwe. Raphatha yasalamashika. Yazalwa le nkwenkwe, kwathiwa isichebo singahlali entlokweni yaso. Yakhula inkwenkwe. Kwabonakala uba ilizwi likaThixo linamandla phezu kwenkwenkwe. Sibona le nkwenkwe isilwa amadabi, isilwa nengonyama iqwenga, meaning that ingumehlulwa kaThixo. Sibona isilwa ngomhlathi sehlula, meaning that ingumehlulwa kaThixo. Mayibongwe inkosi. Haleluya. Yakhula inkwenkwe njengamntu wonke, njengathi. Haleluya. Ithe yakhula inkwenkwe yadibana nentokazi ebizwa ngokuba nguDelila. Haleluya. Haleluya. Kwakusecebeni likaThixo ukuba ihlangane nale ntokazi so that uThixo azongena kumaFilisti. Wafeyila umehlulwa kaThixo noba sizoqhubeka nekwicebo likaThixo. Haleluya. Ithi iBhayibhile zazininzi izicengo ngokubana uSathane uyacenga akayeke ngakaphumeleli, ngoba inzuzo yakho uSathane akuphumelela. Haleluya. Wayicenga laa ndoda yehlulayo
inhliziyo yakhe isiwa lakhawuka icebo likaThixo lonakala icebo lezulu. Ripapapanda likhosita sekulayira noma nisaqhubeka yokuqhawuka kwecebo likaThixo ngenxa yabantu abathunyiweyo abangalenziyo balibeleza izicebo yebethuna ixesha liphelile. Siyatekateka sihlala noThaba siphithekile silibele yebethuna silapha ngecebo likaThixo sasalelwa indodana yathi ngazalwa kwathi izozala abehlulwa abalazolwa yisihlabathi. Sithi abo kungangathi kusenyanyeni kusenkangala sikhalane nenkangala kwasekuphalakeni udalile uThixo ebumnyameni kungathi akukho nto. Yemani sizovuka thi ngoba singabehlulwa phakathi Rupodaya ningasijongane siqwalasele kodwa kunento enqabileyo ngathi sahlulwa saphuma nomyalezo. Ixesha libi siyalivuma kodwa sinqaba simekulo ngesibindi. Yamani zininzi izinto sihlangene negunyama kodwa sime ngesibindi sithemba umyalezo nokuba icebo likaThixo nathi liqhawuke ngathi. Yalimatheka le ndoda yaze yamathi indoda inikwe amandla amangaka. Sisazoya ngasemthandazweni indithanda ngoba sayifika apha sayibamba insika zendlu isithi ngenxa yamehlo wami kodwa thina suzuthi ngenxa yamehlo wami sizobamba insika sithi ngenxa yamandla ami. Hallelujah. Sesizothandaza ribaba sundaya ngenxa yamandla ndikhutshiwe lizulu ngenxa yamandla amandla wemkuThixo ngokuba wakuthengisa ngamandla uye mkuThixo wemkuThixo umzi walibuwa wemkuThixo wabangathi uyaqhathisa umkile uthi ungathengisi ngamandla akho sesivala kulo mhlaba siyahamba ungathengisi ngamandla akho. Asingoba lapha sesigijimela ukuya ekhaya rukoshabalaya livulele wezulu livulele thina siyahamba sizomshiya lo mhlaba nezinto zawo sobe singathengisanga ngathi uvela phethiye ukuthengisa koThixo usukaphi yacenga inhliziyo ngoba uthelela wethu esinaye nenhliziyo yethu yacenga inhliziyo
ngicengayo ukuba amafilisti aphezu kwakho nangoku aphezu kwethu. Icebo linye nalokubutha amandla Thixo ngenxa yamandla abayasindiswa, abayophumelela, abayowela ngabalwa ngenxa yamandla asenandaba namehlo kodwa ngenxa yamandla. Siphakame simekenya. Oh, shamanako sandeko. Rapataya sheketeya. Rokondaya. Ngenxa yamandla. Ngenxa yamandla. Taluze mama Sura. Taluze mama. Taluze sisi. Sizosibambe insika. Sibambelele kuThixo. Sizomkhonza sibambelele. Sithi ngenxa yensindiso yami. Diyavuma kodwa ndithweswe ngenxa yensindiso yam. Nam nditsho ndithi ngenxa yayo ndiyoyika nam ndithembe yena. Sibefundisi ba tata siyoyika, tata siyoyika kodwa sijonge kuye, sakujonga kuye kuvuka amandla ngoba xa sibambelele kwezintsika kuvuka amandla, kuvuka amandla. Sikwazi ukuma siqonde ekhaya. Siyahamba, siyahamba, siyahamba. Haleluya. Uthixo namhlanje abo engqondweni yabo abagcwele ngokubekezela bebambelele kuye zobathwesa amandla, zobathwesa amandla. Ngabe sathengisa ngamandla akho, ayikho into oyoyizuza. Noba ungathi uthengise ayikho into ozoyifumana. Namhlanje sizothi ngenxa yamandla ethu. Ngela sizeni ngaphambili abo bathi angizothengisa. Amanye amaxesha indlela inzima, angizothengisa, ndiyarefuse ukuthengisa, ndiyarefuse ukuthengisa. Abanye bekufutshane ukuba bancame bathengise kodwa namhlanje iyajika indlela. Izulu livulile, izulu liyachithima ukukuthwesa amandla. Ushabana konzitana rapataya sikamandaya naselafula izulu labavulela abantu. Usathane bese sithi uyawina. Lavula, lavula. Angizothengisa, angizothengisa.
Tata uze ngaphambili uzothandaza. Tata makele. In the name of Jesus. Ora baba shata la baba ya la bo. Thank you, Holy Ghost. Thanda ivesi kawusehla nayo. Ngiyaqomba ngumthandazo kulo mzalwane nathi Nkosi yami awunikeze okwesihlandla. Yeah. Ngidivesi. Oh Nkosi. Ngidivensika. Abuya amandla kule ndoda. Sashokumitsika. Namhlakusihlwa. Adlalela ufaneleka ngaphandle. Ngoba ndiyefa. Abuyisa amandla ebantwini. Isikhalo sinye. Awukwenza iniso yami. Oh Baba, sendinyamezele kangaka. Oh Baba, sendishumayele kangaka. Oh Baba, sendihlabelele kangaka. Oh Baba, awukwenza iniso yami. Awukwenza iniso yami. Hlala kuloo ndawo uqinisekile ngoba amandla akho abuyele kuwe, ngoba namhlanje yimini enkulu yokubuyisela kwamandla abazalwane. Yimini enkulu yokubuyisela ithemba. Yimini enkulu yokubuyisela into abazilahlekile. Uratatasalababa urebebeshekele bosatalaba. Rihakakasangababa rokokosendebebeshekelebebe urakakasielebebeshekelebebe. Moigwele okwasisihlandla baba, okwasisihlandla, okwasisihlandla moigwele okwelihesha baba. Moigwele phinda futhi. Phinda moigwele. Phinda kumkanda mudwanisa. Akwasisihlandla. Phinda moigwele. Buyisela amandla ebandleni.
Oyingcwele, ungawakosa amandla wakho, ungawababa bulungisa bakho, ukubuyiselwa kwamandla, ukubuyiselwa kwesidima sakho, ukubuyiselwa kobukumkani bakho. Oh Jesus, wena Nkosi lilifa lethu, wena Nkosi lithemba lethu, wena Nkosi ikhululo yethu, okwensindiso yethu Nkosi. Ukholwa kwethu Nkosi, khumbule Nkosi. Oh yes Lord. Hallelujah. Phinda Baba, Holy Ghost. zabusa Nkosi, amandla ethu Nkosi, ukholwa kwethu Nkosi, ukulaleka kwethu Nkosi. Uwe Nkosi onamandla okuphakamisa, uwe Nkosi yami onamandla okubuyisela abantu, Jika wethu onamandla wonke ebubuleke bakho ebuyisela bakho. In the name of Jesus. Cela abazalwane ababalapha ePlaxlow beza bangaphambili ekhambeni likaJesu bonke. Moya oyingcwele, Rihana Riyakasike Urakakasala Urihana Rababa Shatala Baba Urihana Rababa Seki Dibibe Satala Baba. Lord Jesus, Lord Jesus, amandla ethu Nkosi, amandla ethu Ngcwele, amandla ethu, kholwa kwethu. You are holy, Jesus. You are holy, Master Jesus. Moya oyingcwele, elakho ilizwi alibuyi lilamatha, linjengomvula, aliweli ngawunyakamisa umhlaba. Moya oyingcwele, ime kule ndawo Nkosi yami, njengomthunywa wezwi lakho, ndibe phambi kweli bandla. Moya oyingcwele, in the name of Jesus of Nazareth, ukuze Nkosi yami amandla wenkululo abe phezu kwabo. In the name of Jesus of Nazareth, vula inhliziyo yakho, phamisa izandla zakho, ukholwe namhlanje. Yara siyala baba shakala baba yala bosi ekele bebe satana baba. In the name of Jesus, vula inhliziyo yakho, uvule umlomo wakho, umbonge uSomandla.
In the name of Jesus of Nazareth. Ngobuchaba loyisiwe. Uchaba lohlulwe. Uchaba loyisiwe. Uchaba loyisiwe. Uchaba loyisiwe. In the name of Jesus. Uchaba loyisiwe. In the name of Jesus. Uchaba lohlulwe. In the name of Jesus. Uchaba lohlulwe. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Oh Jesus. We see you walking down. We see you in the name of Jesus. We see you. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Wafuka umkhosi wasezulwini. In the name of Jesus of Nazareth. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Ekameni lika Jesu babisandla kusetshenziswa kwakho. Umthandazele ekameni lika Jesu. Bambe ngesandla. Hayakakasa. Thandazaka ye. Thandaze. Unomandla wonke. Wenkosi yami onobulungisa. Wenkosi yami ophakeme kakhulu. Wenkosi onezinto zonke. Inkulumo yakho Nkosi yami engumangalisi. Ekameni lika Jesu waseNazaretha. Nkosi yami siyakwamkela. Siyakwamkela Nkosi yami. Ubuyiswa Nkosi yami kwezinto ezilahlekile. In the name of Jesus. In the name of Jesus. You are holy. You are holy, Master Jesus. You are holy. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Jesus. Sikunda ekaya iti. Asiya sokuhlakelele lengoma bathandekayo. Ngicela anti uze ngaphambili. Sokuhlakelele lengoma kukhona something umoya ingcwele afuna ukuyenza. Angihlalele ube ngaphandle kule atmosphere umoya ingcwele afuna ukuyenza. Ngicela ke sihlabelele then ungayihlabeleli ngohlobo oyicinga ngalo noyazi ngalo kodwa uvumele umoya ingcwele khona into ebusuku khona into ebusuku khona into ebusuku khona into ebusuku kukhona into ebusuku kukhona into ebusuku umoya ingcwele ayenza kukhona into ebusuku umoya ingcwele ayitshalayo kukhona into ebusuku umoya ingcwele ayincothulayo kukhona into ebusuku umoya ingcwele ayikhakhayo. Jesus. Hallelujah. Hey! Usathane betimba mhlawumbe uyacelebrate. Ebetimba mhlawumbe iphathi yakhe kanti uhambe rongo. Lixesha likaThixo izinto zabantu ziyabuyisela. Hey!
babuyisela kwiposini zabo, abashumayeli babuyisela kwiposini zabo, abahlabeleli babuyisela kwiposini zabo. Oh, Jesus! Hallelujah! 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 Yakakara baba baba, hele bebe sekele bebe satana baba. Tuminde sekele boya baba ya boya bebe satana. Wasaluka, wasawatembea, utwele. Oh Jesus. Oh Jesus. Ekaya Etina Masinga Atie Ikalu To